Idi rumwarda iti syudad, nasabat dati may sa alalaki nga agnagan Simon at taga Sirene. Pinilit da ang mga wit iti krus ni Jesus. Dimteng da iti may sa diso ang managan Golgota, kayat naasawen, lugar ayan ti banga-banga. Inikanda ni Jesus iti arak analaukan iti apro, gebi di naramanan na, di na ininom. Inlansada ni Jesus iti krus, nagbibingayan da ti pagananay na, babaen ti panagbibinunot da, sada nagtugaw amang bantay ken kuana. Iti nga 20 ulo na isurat ti naipabasol ken kuana. Daytoy ni Jesus nga ari dagiti Hudio. Inlansada met ti dua atulisan kadagiti krus da. May sa iti makanawan ni Jesus, ket ti sabali iti makanigid na. Wining-wingiwingan ken nagsawsawan dagiti aglabas ni Jesus. Kinumkunam aribbaem ti templo, sa mo bangunen met lang iti uneg ti tallo nga aldaw, isalakan mo man ngarud tabagim. No adak na ka ti Diyos, bumaba ka man ngarud iti krus. Nakipagang angaw met dagiti pangulwen na papadi, dagiti mamaestro ti linteg, ken dagiti panglakayen. Insalakan na dagiti dadtuma, ken di na may salakan ti bagina, kinunkunada. Di met aya isu ti ari ti Israel? No bumaba itayo ti krus, mamati tayo ken kuana. No pudno nga agtalek iti Dios, ken no isu anak ti Dios, akas kunana, kitain tayo man ngarud no kaya ti Dios nga isalakan ita? Kastamet ti pananglalais ken kuana dagiti tulisan a kinagidannaan ay lansay ti krus. Iti tenga ti aldaw, nagsipnget iti entero a daga, ket nagpaot iti tallo nga oras. Idi dandani alas 3 iti maleb, impukkaw ni Jesus iti napigsa at timek. Eli, Eli, lama sabachthani. Kayat nasawen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nangigday to iti sumagmamano nga adda sa jay, ket kinunada. Denggan yo, ay ayaban na ni Elias. Nagtaray adagos ti may sa kadakwada anapan nangala iti espongha. Impasagepsep na iti naalsem na arak, sana inkabil iti sukdal tapno ipasagepsep na ken Jesus. Ngem kinunati dadtuma, bayam, kitain tayo man no umay isalakan ni Elias? Nagpukaw manen ni Jesus iti napigsa, ket nauyusen ti biag na. Mimbag nga aldaw, karatay amin akabsat ko ken Kristo. Ilatta iti ebanghelyo, makita tayo iti may nga kakasipingatan apasamak. Aon sa bali, nuket di iti papatay na po Jesus. Ang amin tayo nga tattao, marigligatan. Marigligatan ka di, iti nanganak, amang tartaraba iti nak na. Marigligatan ka di, iti padi, ang inaldaw, a kinanayan mangisagsagana, iti nampintas a sermon, para kadail ka parukyana. Marigligatan ka di, iti seminarista, agbasbasa iti seminaryo. Ang aming at tao, marigligatan. Marigligatan iti naganak, marigligatan iti padi, ken marigligatan iti seminarista. Na kami ito'y seminaryo, naragsak mo ti panagbiag mi. Agkakatawa kami, agay-ayang kami, ken nagjo-joke kami. Yemsag paminsan, adamat iti ligat ti biag. No damaga kita iti may sa kolehyo, naragsak ka di tagbasa. Kakabsat ko, awan pay iti nakita kami sa kolehyo, amang ko na, when nakaragragsak kinanayon, uray pay no ado ti requirements da. Kakabsat, adalat ta rigat na. Adalat ta rigat na. Karatay aming tatawid to'y, marigligatan tayo. Usos to deta. Ngem, piman pa'y kadagit at tao na marigligatan nga awan basol na, nga awan inuubrada dinadakes, ay misuda pelang dagit at tao na disgrasya, na masaksakit, awanan basol ng marigligatan. Kadit at ta, kitaan tayo ni Apo Jesus. May sa tao, anasingpet,
ang mangisalakan, ngem anatin turing kadagiti kabsat na Hudyo, inturing da akas kriminal, ilansada iti krus, ken kinayat da nga patayon. Awan basol na, ngem nagrigat latta. Ken kadagiti nga panagrigrigat, damdamagak no kamot. Ayan na ni Apo Diyos, ayan na nakadi. Adana kadi ni Apo Diyos, abuy-buyaan nak, nga grigrigat. Adana kadi, iti langit ni Apo Diyos, nga buy-buyaan na, nga taltalyawon na ni anak na, ang nakalansa iti krus, amat matay ken marigrigatan. Jek amo, ken awan amok, nga sungbat kadeta, no apay adalata panagrigrigat iti lubong. Ngem, kadeta nga panagrigrigat, kunaek, ada iti misa nga tao ang makaawat kanya tayo. Awan sa bali, nuket di ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus, napadasan na nga nagbiag iti rabaw ti daga. Tayo anak iso na dito lubong. Napadasan na iti biag akas tao. Napadasan na, tirigat na. Napadasan na, tiragsak na. Sapay ko tanong merigatan tayo kinanayon, iti panagbiag tayo. Hantay nga lipipatan ni Apo Jesus, apagkararagan, ken talat tayo. Tayo na mismo, napadasan na ti kastoy a panagbiag. Ngem, kabsat, iti panagbiag tayo, hanlang napuan tila dingit, wenurigat, adaman la taragsak na. When narigat, iti biag ti misa nga naganak, nga mangtartarabay kinanayon kadagiti anak na. Ngem, makita na nga dumakkel dagiti anak na, nga nasingpet, kinasayaat. Bayat, kasalang limag-an, ti barokong na, kasaling mawag, iti panagbiag na. Kadati misa nga padi, nagsagsagana kinanayon, hindi napinta sa sermon. Uray no karigrigat, na inaldaw na panpanunutan. Nuneti nga sermon, para kadagiti kaparukyana, ket isuti papananti kina singpet da, ken pagsayaatan da, ayat, nasayaat, uray na nakarigrigat. Ken kadakarni na seminarista, sagpaminsan narigat tibiyag, iti seminaryo. Ngem, nulaglagapan mi, nulaglagipek, kinanayon, iti gapuan ano apay danak iti seminaryo, ket awan sa bali, nuket di, iti ayat ko, iti ayat mi, ngagbalin, abay sa nga padi, ni Apo Jesus. Kakabsat ko, iti biyag, adala taladingit na, adala tarigat na. Awan makatakas sa tao kadati nga pasamak. Ngem, adala tamati, ragsak na. Kensapay ko kadagiti biyag tayo, nga adala ta, ragsak, ken kadingit na. Sapay ko agikin nararag tayo iti mesa ken mesa. Nga titinulong tayo, akas mesa nga pamilya. Ta, papada tayo matkidi nga marigrigatan dito lubo. San Pedro kalungsod, ikakaasi na kami.